Ekwe, morning aolep ilo jibboñ in rainin. Ekwe, jab rọọltok ilo mejatoto ṇe, ekwe. Eṃōj an juon iaan ri jerbal ro utaṃwe rainin, im kijañ raar bar call tok. Im bar etal ṇe jipañ er jeañ. Volunteer ilo rainin. Kōbare, toto ke eutaṃwe ilo rainin. Wa eo juon iiō. Kab wa eo juon iiō. Kab ar kanni. Rej lo ilo bajakle kaṇ. Jet ṇe bajakle rainin, iboot emān ke. Owner ro rej lo Nancy. Nancy kab Joseph. Erro ej load ṃōṇe. Ekwe, trip in kiiō bar juon trip etotok. Bōlen iaḷ in ej etal ñan, ke ej etal ñan etal ṇe, jaṃbo ñan Oregon. Jān Washington State ñan Oregon. Meḷeḷein 4 jiṃṃaḷọk ñan 5 awa in ettōr. Ekwe. Jemḷọk ke? Ej juon Jādede eṃṃanṃan ilo aelōñ in Amerika. Eṃṃanḷọk juon men eo. Ij itok ñan ṃokta gas station in. Kabbokbok ṃōñā. Ṃōñā jibboñ im ṃōṃōj. Kajju. Kajju ñan Oregon. Nana. Gas station eo. Slow, slow boy. Wa eo juon iiō. Ḷōṃaro rej pād lowaan ṃōn ñe. Yep. Yep. Driver eo. Bōk ko jān Oregon. Stay in the left four lanes. For 70 miles, continue straight. Roñbajak ṇe, juon eo. Where else you going? Yeah. We're going down to Earnestton. Juon eo. Yeah. Destination eo ṇe, jinoin tata. 22, 22. Look for 22. 22. 22. 22. Eñeo. Ekaj, wa ej itōn bōkḷọk eō. Ekaj, destination eo jinoin tata, eṃōj ad tōpar ilo Oregon. Oregon ej pād ie. Etan bar bukwōn eo, bukwōn jidikdik men eo ilo Oregon e. Ekwe, eñin ej destination eo jinoin, dedeḷọk. Juon town dikdik. Turn left, ilo, then turn right. Buḷōn Oregon ke. Jej. Easy money. Turn right onto Bullard. Then turn left onto Highway 395 South. Etal ñan destination eo āliktata ilo rainin. Awa ṇe ad eñ kiiō 10 awa jibboñ. Turn left. Trabwe. Etan ijin, etan bukwōn in, etan ijin? Pendleton. Pendleton. Etan ijin in Pendleton, eh? Pendleton. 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 Ilo Oregon. Jej etal ke iaan ia kiiō? Hermiston. Ekwe, destination eo āliktata ej Hermiston. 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 Ilo Oregon. Im ñe eṃōj, kajju rọọl. Ejeṃḷọk rainin. Easy money. Eh? Kōṃṃane. 200 jiṃa. Jekdọọn awa rot. Ñe eṃōkaj aṃ ṃōj. Ñe eto aṃ ṃōj. Ak ej wōṇāān ṇe, ej joñan ṇe. 200 jiṃa ilo juon raan. Ekwe, elukkuun ḷap joñan in. Easy money, eh? Pendleton ke etan ijin. Pendleton. Pendleton. Ekwe, Pendleton eo jidik. Eh? Ai. Ṃool tōl eo kobwe ṇe ṃool. Jokwe iar. Bar waan. 4 awa in ettōr tok ñan ije. 4 awa jiṃa. 4 awa. 4. 4. Ekwe, jej etal kiiō ñan jet eo rainin ilo Oregon. Etan ijin ḷọk? Hermiston. Hermiston. Trabwe ba eo ḷọk. Stay tuned, guys. Pendleton. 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 In 1 mile, turn left to Pendleton. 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 Juon town jidikdik. Jekdọọn, elōñ ke ri-Ṃajeḷ jekdọọn? Elōñ ke ri-Ṃajeḷ? Eh? Ri-Ṃajeḷ. Elōñ ke ri-Ṃajeḷ. Jej jab pijaiki tok deḷọñ eo, deḷọñ tok eo ke jaar ja. Āinwōt kiki. Kiki je tok. Eñṇe baj, eñṇe alwōje baj town jidikdik ṇe. Eñṇe. Pendleton. Ekwe ilo tōre in kōṃro itōn etto in. Ke kiiō aṃro, kōṃro ban tōpar. Kōṃro ban tōpar. Joko. Eñin ej ke etan ijin, Jin Clark. Eñin singular. Eḷaññe kiiō iien eo singular. Turn left onto Southgate. Shut up. Singular. Ta in jidikdik men e? Okay, Oregon. Ekab juon kōttan aō juurtok Oregon ke. Kōttar ñan jibwe ṃōrā. Yeah. No, maybe you come fast, yeah. Ñe itōpar wōt, maybe around 2 or 3 p.m. Oh, okay. Turn left. In 3.2 miles, turn right onto West Joseph Avenue. Turn right onto Southwest 8th Street. At the next stop sign, turn right. At the stop sign, turn right onto Southwest 8th Street, then turn left onto West Joseph Avenue. Arrived. Oh, destination eo. Āne